Molweni, le yikhosi enezifundo ezilishumi ezingokuhlolwa kwencwadi zabantwana ehlelwe yiPuku Children's Literature Foundation. Yonwabele. Isifundo sokuqala Intshayelelo nenkcazelo ngePuku Children Literature Foundation. IPuku Children Literature Foundation yasekwa ngonyaka wama-2010. Ingumbutho ongenzi nzuzo onjongo ikukukhuthaza ukufundwa nokuphuhlisa kwencwadi, yaye inombono wecandelo lencwadi zabantwana elidlamkileyo, elahlukileyo kwamanye, nelixhasa ukunyuka kwemfuno yencwadi kwanezinye izixhobo zokufunda ngeelwimi zonke zoMzantsi Afrika. Undoqo wePuku kukuphucula umgangatho nokwandisa amanani eencwadi zabantwana ezibhalwe ngeelwimi zonke zoMzantsi Afrika, ngakumbi ezelwimi zemveli. IPuku inqwenela ukubona uthungelwano oluqinileyo phakathi kwamathala encwadi oluxhaswe kukwabiwa kwencwadi ngokulinganayo kuze bonke abantwana, ngakumbi abavela kwiindawo ezikhethekileyo, bafikelele kuluhlu lwezixhobo ezahlukileyo ngokufunda ngeelwimi zabo. IPuku yasekwa ngumbhali olitshantliziyo lamalungelo oluntu, unkosikazi Elinor Sisulu, owabhala incwadi yabantwana ethi Mhla uGogo waya kuvota, neyawongwa ngembasa. Injongo enkulu yePuku kuqhubeka ngophuhliso lwePukupedia, efumaneka kwi-intanethi, ithi www.puku.co.za. Eyintyila-lwazi yakuba yeyokuqala engumthombo wolwazi ofumaneka ngeelwimi ezininzi, onegunya nothembekileyo ngeencwadi zabantwana ezingeelwimi zonke zeli. Isicwangciso esiphambili sokufezekisa le njongo kukuphuhlisa inkqubo ephangaleleyo yokuhlolwa kwencwadi neqinisekisa ugxeko-ncomo leencwadi zabantwana ezingeelwimi zethu nolusemgangathweni ophezulu. Owona mdla wePuku kukugxila kwiilwimi zemveli neenkcubeko ezisekelezelwe kuzo kwanabantu ezibameleyo. Umsebenzi wePuku ungqinwa zizifundo zeyunivesithi ezingobuchule bokufunda, ukubhala, ukubala nolwimi, kwanangabantu bethu abaziva bekhululekile emoyeni kuba iilwimi neenkcubeko zabo zixabisekile. IPuku ikwindawo ekhethekileyo kwindima nendalo yokufunda. Yiyo kuphela egxininisa kuhlolo okanye uvavanyo leencwadi nasekwandiseni amanani abavavanyi beencwadi ezibhale ngeelwimi zemveli. IPuku ingqinwe yawonga kakhulu kweli nakwamanye amazwe ngokukhuthaza ukufundwa kwencwadi zabantwana, ihamba phambili ngalo mba. Ngokubhalwa kwencwadi yabantwana ngolwimi lwesinqu, IPuku igqwesile ekuvuseleleni iilwimi ezisemngciphekweni wokuphela nokuduka. Enkosi ngokubukela esi sifundo nangomdla wakho ukuba ngumhloli weencwadi zabantwana bethu. Fumana iinkcukacha ngokunxibelelana nePuku Children's Literature Foundation apha reviews@puku.co.za okanye usitsalele umnxeba ku +27 67 178 1321 ngamaxesha aqhelekileyo oshishino. UMzantsi Afrika ungaphambili ngeyure kwixesha le-GMT.